Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi January ni 8, 2026 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Kennedy tlang ah ralbawipi cang Major telin ralhrang 20 an kai. Naypyidaw ihsin suak ralhrang motor rual an kap ih minung pariat an thi. Minchian peng ah ralhrang 10 an thi, a nungin pahnih an kai. Ralhrang 29 an thi. Ralbawipi cang pathum an thi. Tayet peng ah ralbawi telin panga kap that, drone pahnih kap siat timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Kennedy tlang ah ralbawipi cang Major telin ralhrang 20 an kai. Chin ramkulh Tidim peng Kennedy tlang ih umhmun khua ralhrang kem cu Chin ralkap ṭangrual pawl in January ni 4 zing ah kap in an la sal thei ih ralbawipi cang Major telin ralhrang 20 an kai. Ralthuam hriamhrei khal 30 lenglo an lo ngah, tiah PDF Zoland ralkap hotu bik Gideon in a sim. PDF Zoland pawl in an la ngah zomi Tidim peng Kennedy tlang telin an sun zomi pawl la kir sal dingin ralkap commission pawl in nikum 2025 October thlacem hrawng ihsin Tidim khuapi ah helicopter thawn vei 26 rori ralkap an hun ngalh ruangah mipi ralkap lam in Kennedy tlang telin hmun ṭhenkhat an suahsan. Nikum 2025 November ni 19 ah khan Chin unau za in Kennedy tlang an la thei sal nain umhmun khuar lo ih an um laifang remcang ah la in ralhrang ralkap 60 rual lai in ṭanhmun an khuar ruangah December ni 26 ihsin PDF Zoland kaihhruainak in CDF, CDM Siyin pawl thawn an hong kap. Operation ni 10 an rei ih tuikum January ni 4 ah Kennedy tlang cu ziangkim an la thei sal, tiah PDF Zoland ralkap hotu bik Gideon cun a sim. Kennedy tlang ah ralkap kawngsil ih Khalaya 87 le Khalaya 269 battalion ih Major pahnih kaihhruaimi ralhrang ralkap 64 ṭanhmun an rong khuar. Ralbawipi cang Major telin minung 20 hrawng kan kai. Ralthuam hriamhrei khal tampi kan lo ngah. Meithal velvel hman 30 lenglo kan lo ngah. Hmunram thianfainak kan ṭheh deuh hrih lo ih ziangkim rel a ngah hrih lo. Ralhrang tlansuak an um lai ih kan dawi rero lai. Ralhrang tlansuak an um lai ruangah veiva kan ralrin a ṭul. Nikum December ni 19 ih Kennedy tlang hmunram thianfainak kan neih ṭum khalah ralthuam ṭhenkhat kan lo ngah, tiah Gideon cun a sim. Kennedy tlang kem lak do awknak ah hin PDF Zoland pawl raldo bawmtu cu Chinland Council sungtel CDF, CDM Siyin paralṭha pawl an si. Chin unau za CB le Chinland Council ralkap ṭangkawp in Chinram saklam hun nortu hmunram nor ralhrang pawl rak kham rero an si. Falam peng sung do awknak khalah CB sungtel inntek CNDF pawl thawn Chinland Council ralkap pawl ral an do rero lai ih Falam peng Khuangli khua do awknak pawl ah ralkap council lam thi le hriamtuar an tam tuk zo. January ni 5 ah ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak Khuangli khua kiang ih tlang pahnih an long thei ih ralhrang nung lai kai ngahmi an neih vekin ralthuam hriamhrei khal ṭhahnem zet an long ngah. Ralkap council hin Chinram saklam ih an sun zomi pawl la kir sal dingin 2025 May thla lam ihsin Kali in thazaang tampi thawn hmunram an hun nor nain Chin ralkap ṭangrual pawl in an rak kham thei ruangah July thla ah khan sung neknek in dung an sip sal. Cutin October thlacem hrawng ihsin leipar le vanzam hmangin thazaang an bet aw ih hmunram an nor sal ruangah Tidim le Falam peng pawl ah kap aw rero lai an si. Naypyidaw ihsin suak ralhrang motor rual an kap ih minung pariat an thi. Naypyidaw ihsin suak ralhrang motor rual cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap ih ralhrang ralkap minung pariat thi in meithal zun hnih an long ngah, tiah Natmau Kanung PDF hotu Bu Aung Din in a sim. Tini January ni 6 sun nazi 1 le minit 30 hrawng ah khan Naypyidaw ihsin suak ralhrang motor rual cu PDF ṭangrual pawl in Myotit peng Suipang khua kiang ah an rak kap. Naypyidaw in an ra ih myone hmu le an hrilawknak lem tlangbawi pawl an tel. Hrilawknak fal pawl an rak keng. Ralhrang motor pakhat le palik motor pathum an si. Motor pathum a let ih pakhat a tlansuak ngah thei. Pakhat kham ah tla ih a dang pahnih cu lamzin parah an let. Minung pariat an thi. Myotit peng Yehmu Thun Lin Aung, Election Commission sungtel U Aung Caw Tu, Duye Uk pakhat le senhnih panga an thi ih G3 meithal zun hnih, cerek 161 le cerek bawm pathum an long ngah. PDF ṭangrual pawl cu thi le hriamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal, tiah PDF hotu Bu Aung Tin cun a sim. Hi raldonak cu Naypyidaw PDF, Battalion 903 le Natmau Kanung PDF pawl in ṭangrual ih an do khawmmi a si. Minchiam peng ah ralhrang 10 an thi, a nung in pahnih an kai. Manli ramṭhen Minchiam peng Li Ingdan khua ih umhmun khuar ralkap kawngsil Suingyawng Pin check gate cu luhcil in an kap ih ralhrang lam 10 thi in a nung in pahnih an kai, tiah Minchiam pengkulh One More Kulam in mipi an theihter. Tihni January ni 6 zinglam nazi 5 hrawngah Minchiam peng Li Ingdan khua ah bangka pawl thawn hngetkho tuk ih umhmun khuar Suingyawng Pin ralhrang check gate cu One More Kulam kaihhruainak in PDF ṭangrual pawl in luhcil in an kap. Kem an luhcil lai ah raldo bawmtu ding ralhrang dang an thleng bet ih mita 150 tluk hrawng in hmun le hmun in an kap aw. Cuih do awknak sungah ralhrang lam mithmu pasarih an thi ih panga in hriamhma an ngah. Hriamhma ngah pawl lak ihsin pathum an thi bet. Cuih tlunah Li Ingdan khua Suingyawng Pin check gate an kahnak khalah ralhrang lamṭang Pyusawṭhi pahnih nung in an kai ngah thei. Kap hnih do awknak nazi 3 lenglo an rei ih Minchiam peng sung check gate hmuahhmuah lak ih check gate thupi zet pakhat a si ruangah le cerek an dei aw nawn lo ruangah PDF ṭangrual pawl dung an sip sal. Li Ingdan khua ih umhmun khuar ralkap kawngsil Suingyawng Pin check gate le Minchiam khuapi ihsi ra hmunram nor ralhrang pawl lamzin ah kan rak kap. Ralhrang lam minung 10 an thi ih a nung in pahnih kan kai. Raldo sung a rei tuk ruangah cerek kan dei aw nawn lo ih PDF ṭangrual pawl thi le hriamtuar um lo tein dung kan sip sal, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak cu Minchiam pengkulh One More Kulam, Minchiam pengkulh Battalion 2, Musi Dayan PDF, Minchiam pengkulh Battalion 9, YLK, Yile Cun PDF le Ami le Jung PDF pawl in ṭangrual ih an do khawmmi a si. Ralhrang 29 an thi. Paku ramṭhen Yitasi peng ah hmunram nor ralhrang pawl le khuasung ih umhmun khua ralhrang pawl an kap ih minung pakua rori an thi, tiah ṭuanvo neitu pawl in an sim. Kan dung July ni 3 ah khan Setṭawng tiva nitlaknak lam Taphanzin khua ihsin hmunram nor ding ih pawk ralhrang ralkap 100 rual lai cu nisuahnak lam ih khua pakhat an ram lai ah PDF ṭangrual pawl in 60 mm ralthuampi in an rak kap. Ralhrang lam minung pahnih an thi ih PDF ṭangrual pawl cu thi le hriamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Ralthuampi in veili kan rak kap ih mi pahnih an thi. Cutin ralhrang pawl cu nitlaknak lamah dung an sip sal. Yitasi tiang an sip lan ding maw, Taphanzin khua ah an kir sal ding ha ti cu felfai in kan thei lo, tiah Thanawng Kulam Battalion 805 ṭuanvo neitu in a sim. Cuvek thotho in Yitasi peng Dudan khua ih hmun khua ralhrang pawl khal an kap ih minung pasarih thi in thilri pawl an long ngah, tiah PDF hotupa in a sim. Nikum December ni 30 zinglam nazi 7 hrawng ihsin ralhrang 50 hrawng ṭanhmun an khuarnak Yitasi peng Dudan khua cu PDF ṭangrual pawl in luhcil in an kap. Zinglam nazi 8 ihsin sun nazi 1 luan tiang do awknak nasa zetin a suak ih ralhrang lam pasarih thi in thilri pawl khal an long ngah. PDF ṭangrual lam ihsin paralṭha pahnih in hriamhma fate an ngah. Dudan khua ah raldo bawm dingin Awngchenta khua lam ihsi ra ralhrang ralkap 70 rual pawl khal Ṭakhuaice khua an thlen zawngah PDF ṭangrual pawl in an rak kap. Hi ṭum khalah ralhrang lam ihsin minung 20 hrawng an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Ralhrang lam cun tank mawṭaw pawl tiang hmangin Dudan khua ah raldo bawm an tum rero nain PDF ṭangrual pawl in an rak kham thei ringring ruangah bawm aw thei loin dung an sip sal. Hi raldonak cu Battalion 3504, Yitasi peng Pakapha, Naypyidaw PDF Battalion 808, 806, 807 le 803 pawl in ṭangrual ih an do khawmmi a si. Yitasi peng hrambun Battalion 3504 cun ralhrang pawl tuahmi hrilawknak lem cu kan dokal vivo ding ruangah kan ram sung ih um vote zung pawl le ralhrang pawl umnak kiangah zohman nan veivak lo ding, tiah ralrin peknak thu an suah. Ralbawipi cang pathum an thi. Paku ramṭhen Panṭawng peng Ngiaungcu do awknak ah AA commando pawl in Sakakha 10 Division Commander Colonel Han Lin Aung thawn Battalion Commander pakhat le Captain pakhat an kap that, tiah ralhrang palai le CDM Captain Zin Zaw in an sim. Kan dung January ni 4 zinglam nazi 9 hrawngah Panṭawng peng Ngiaungcu hrambun Puai 666 le Kapasa 16 karlak Maṭung khua nitlaknak lam mita 5500 hrawngah kem ra totu hmunram nor ralhrang pawl cu AA commando pawl in an rak kap. Doawknak ah Kali hrambun Sakakha 10, Sakakha hmu Colonel Han Lin Aung, Battalion Commander Lieutenant Colonel pakhat le Captain pakhat telin 10 lenglo an thi ih ralthuam hriamhrei khal tampi an lo ngah. Colonel Han Lin Aung hi DSA a ṭum 43nak a si. Amah thawn Lieutenant Colonel GT le amai staff pahnih an thi. An doawknak hmun kiang le khua ihsin mina phurnak mawtaw thawn ralbawi ruang pawl lak an tum nain an la ngah lo tiin kan thei. Ralbawipi cang pathum lenglo an thi, tiah CDM Captain Zin Zaw in a sim. Ralhrang palai khal in Sakakha 10, Sakakha hmu Colonel Han Lin Aung thawn minung 15 an thi ih Kali hrambun Sakakha 10 ah vuinak tuah an tum. Ralbawi ruak telin mithi ruak pawl pakhat hman an lak ngah lo ruangah an sinak le an uniform te lawngin vuinak an tuah ding, tiah media a sim thei. Sakakha 10 cu Monywa hrambun nitlak saklam ralhrang hmunpi kut hnuai a si ih Sakai ramṭhen Lairawn Kali khuapi ih ralhrang hmunpi khal a si. Paku ramṭhen Panṭawng peng Puai 666 cu AA ṭangrual pawl in zianghman thleng thei nawn lo ding ih an kulhbetnak a thlatel in a rei zo ruangah kem hlumtu ralhrang pawl zianghman ei ding an nei nawn lo ih tlansuak an tam tuk zo. Panṭawng peng ah hin January ni 1 ihsin January ni 6 tiang ralhrang ralkap 10 lenglo an pe aw zo ih AA ṭangrual pawl khal in Puai 660 ih um ralhrang pawl beihpi an thlak rero lai. Cuih tlunah Nazi Kambiuha kung khal AA ṭangrual pawl in an kulhbet ringring lai, tiah theih a si. Tayet peng ah ralbawi telin panga kap that, drone pahnih kap siat. Makui ramṭhen Tayet peng Sinkaw palik kem cu PDF ṭangrual pawl in ni 14 sung kulhbet ih an donak ah ralhrang lam panga an thi ih thihcil drone pahnih an kap siat thei, tiah Tayet pengkulh Battalion 4 ṭuanvo neitu in a sim. Nikum 2025 December ni 24 zinglam nazi 5 le minit 20 ihsi thawkin ralhrang 35 hrawng ṭanhmun an khuarnak Tayet peng Sinkaw khua palik kem cu PDF ṭangrual pawl in 122 millimeter rocket pahnih, drone pahnih in 60 mm bomb pawl, tuahcawp drone bomb pawl le meikang bomb pawl hmangin an do thawk. Doawknak ah ralhrang lam khal in an kem sung ih um bangka pawl, Kapasa 12 ihsin ralthuampi kah bomnak, thihcil drone le raldonak drone pawl thawn nasa tukin an ṭang ve. Cumi hnu December ni 24 sun hnu nazi 2 le minit 30 hrawngah khan Kapasa 12 ihsin raldo bawmtu ding minung 60 hrawng mawtaw pahnih in an rak thlah nain an tlan cak tuk ruangah Tayet peng Setṭawng khua kiangah an mawtaw pakhat a let ih hriamhma ngah an tam tuk ruangah raldo bawm thei loin dung an sip sal. December ni 28 khalah raldo bawm dingin Tayet palik sakhan hmu Ṭinawng Mu kaihhruaimi minung 50 hrawng an rak thlah sal ih December ni 29 ni ah Auma Ming khua lut in khuasungmi pawl ralphawh dingah an kai. Inn pawl an bauhsak ih thil mankhung pawl an laksak. Cuih ralhrang pawl cu Sinkaw palik kem ah feh loin Auma Ming khua kiangah ṭanhmun an khuar lanta. January ni 3 zan nazi 11 le minit 30 khalah raldo bawm dingin Kapasa 12 ihsin ralhrang 100 hrawng mawtaw pathum in an rak thlah sal nain Mindung peng Pazinda khua kiangah PDF pawl in bomb an rak puah ih an mawtaw pahnih siat in thi le hriamtuar khal an tam. Cuvek thotho in January ni 5 khalah raldo bawm dingin Awnglan peng ihsin minung 200 hrawng an rak thlah lala ih Tayet Mindung lamzin ih um Ceuci khua le Nyaungchet khua karlak ah ṭhek daraw in ṭanhmun an khuar. Cu pawl cu January ni 6 ni ah Mindung peng Ngamai Cheket an thleng ih Sinkaw palik kem raldo bawm dingin le an hrilawknak lemhrang hmunram cia neh thei dingin timtuahnak an nei. Ralhrang pawl in drone le ralthuampi pawl hmangin an duhduhnak an kah ruangah Sinkaw khua le Miuhla khua ah inn tampi a siat ih tualsungmi pawl khal sahimnak ruat in khua an suahsan. Ni 14 sungah voi nga an kap aw ih ralhrang lam ihsin minung panga thi in minung 10 lenglo in hriamhma an ngah. Palik kem kan dohnak ah pahnih an thi ih mawtaw bomb kan puahnak ah pathum an thi. Drone pahnih khal kan kah siatsak thei. Ralhrang pawl hin khua an luhcilh ih thil mankhung pawl an laksak, fangfai khal an laksak, tiah Tayet pengkulh Battalion 4 hotu Ku Miat cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.